Dir Dammen, Dir Hären, haut komme mer zu engem bësse méi delikate Sujet. No laangem Hin an Hier geet et ëm d'Angscht virum Auslänner. Et geet ëm den Här Théo Jein. An ech hunn hei zwee Häre bei mer sëtzen, Maka MC an David Fluit, déi sech gäre géifen zu dësem Sujet äusseren. So Jongen, dann loosst et mol lafen. Ech weess nach, ech war e Kand, hunn des Sprooch nach guer net kannt, mee déi gutt Leit hei am Land hu gemaach, dass ech se elo kann. Et gi leider och Leit wéi den Här Théo Jein, ech fannen hien net fein, hie seet den Auslänner wär de Feind, dass Lëtzebuergesch verschwënnt, hie wäert eng mat der Pan hunn. Eis Sprooch gëtt ëmmer méi geschwat, en huet absolut keng Anung. Du bass beleidegt, mee dat ass hallef esou wëll, Jong, mee chill emol eng Ronn, bei eis bass de häerzlech wëllkomm. Ech weess nach, ech war e Kand, hunn des Sprooch zwar kannt, mee meng Originne sinn aus engem südleche Land a meng Virfahren sinn iergendwann am Minett ukomm an Zesummenhalt hu mer säit der Sandkal gutt fonnt. Kuck schonn, rëm den Austausch, komm deel der Liewe, Systemfeeler, vläit muss ee just de Feeler behiewen, oder wat hutt der falsch verstan? Koreaner, Geese, Jugo, Marokkaner, all kache mer mat Waasser. Jo, maacht elo mol lues, he. Wann der elo e bëssen iwwerleet, muss der mer awer Recht ginn, dass den Auslänner awer de Grond ass, firwat et eis esou schlecht hei am Land geet. An ass et net och den Auslänner, deen awer dem Lëtzebuerger d'Aarbecht ewechhëlt? Also, wär mol net schlecht, wann der géingt doriwwer iwwerleeën. Oder hutt der dozou iwwerhaapt keng Meenung? Här Marc MC, wat sot Dir dozou? Wat ass de Problem? Erklär et genau! Ass et d'Sprooch, den Cevapi oder de Bacalao? Ass et eis Kultur, déi s de iwwerhaapt net leide kanns? Du bass kee Rassist, mee plangs an Italien deng Vakanz. Wou ass de gudde Verstand? Wouhin ass d'Toleranz? A vu wou kënnt déi Musek, op déi s de danz? Ass puer Dommheet oder Ignoranz, Haaptsaach Vollbreet an eng vollgefriesse Panz, dat huet vill méi Importanz. Mee mäi jonken Här, riets ass rëm an der Moud, mee ech hu Mouderscheinungen net gär, also hëf net déi riets Hand. Wou sinn deng Wäerter hin? Ech sinn net fir Gewalt, mee vum Nono do wäerter ginn. A reng d'Fakte bréngt op den Nenner. Kuck mol d'Realitéit, hei liewe 45 Prozent Auslänner an daagsiwwer nach eng Kéier genau sou vill dobäi, déi där echt Haiser bauen an Buttik bedéngen. Zielt dat näischt? Jo, parlez-vous pas français, mee dat ass jo awer och normal. Komme mer bei eppes aneschters, wou Gespréichsstoff liwwert, an zwar virun zwee Joer de Referendum fir oder géint d'Auslännerwahlrecht. Dir sidd jo och Auslänner, wéi ech dat gesinn. Wéi gesitt Dir dat an sidd Dir iwwerhaapt wiele gaangen? Dat wéilt ech mol gär wëssen. Ech ka Lëtzebuergesch schwätzen, du verstees dat wat ech zielen. Ech hu mäi Liewen hei verbruecht an däerf nach ëmmer net wielen. Wat ass Identitéit oder Nationalitéit? Portugisesch oder Lëtzebuergesch? Mann, ech wëll déi béid. 't ass ganz egal ob Jude, Moslems oder Chrëschten. Mënschen gehéieren hei net a verschidde Këschten. Eng grouss Famill, ganz egal wéi mer heeschen. Kuck, eis Kanner spillen zesummen an de selwechte Crèchen. An ech konnt eppes ni verstoen. Déi Saach, déi huet en Hoken. Wisou ergräift eng Partei Partei bei Referendumsfroen? Dräimol Nee, dräimol Jo, dat war alt rëm e Konschtstéck. Jo, där léif Parteien, loosst des Entscheedung dach dem Vollek. Weem sengem Vollek? Ärem Vollek oder eisem Vollek? Apropos Vollek, eis Sprooch déi verschwënnt. Iwwerall muss een nach Franséisch schwätzen. Ech wëll kee Franséisch schwätzen, ech wëll gär Lëtzebuergesch schwätzen. Wann dir kee Lëtzebuergesch kënnt, da musst der et léieren, dir sidd jo schliisslech hei zu Lëtzebuerg. Oder wat haalt dir dovunner? Wat haalt dir vun der Sproocheproblematik? Jo net vill, ech gehéieren net zu deem Veräin. Statt domm ze schwätzen, schreif d'Sprooch mol als éischt feelerfräi. Vill ze vill verstinn net de Wäert, 't ass dach keng Bestrofung sou vill Sproochen ze kënnen ass dach éischter eng Stäerkt. Muss mer rëm driwwer schwätzen? Ech wënschen iech elo scho vill Spaass beim Gesetzbuch iwwersetzen. A soulaang de Patriot et net besser versteet, kann hien jo weisen ob de Croissant bei Sprooch besser verkeeft. Gell Macker, du weess Bescheed. Ech net gutt Lëtzebuergesch schwätzen, du weess. Jo nee Spaass bei Säit, soulaang et nach geet an de polnesche Schwaarzaarbechter der Plättecher leet. Ech gesinn d'Zäit verflitt, dofir kënne mer wann d'Schitt viru maachen. Leschte Problem, den Problem vun de Flüchtlingen. Gesitt Dir et och als Problem oder sot Dir, nee d'Flüchtlingen, mir mussen hinnen hëllefen, mir musse fir se do sinn? Maachen Ärer Meenung no d'Flüchtlingen net eis Kultur futti? Versti si iwwerhaapt eis Wäerter? Dat géing mech emol vun Iech interesséieren. Hei ass Wuelstand, mee et gëtt awer mies geschwat, nëmmen Haass. Se mengen all Flüchtling wär e Pirat, mee ech hu Mënsche kenne geléiert aus Syrien an Irak. Eng positiv Erfarung fir een, deen dat nach ni hat. Lo ganz éierlech, mär missten eis mol bedanken, well ouni Auslänner kéint kee Lëtzebuerger tanken. Jo, well géife mär dee Bensinn net brauchen a sichen, géif et vläit kee Krich ginn an si missten net flüchten. Si bieden dach just ëm bëssen Hëllef. An net well se sou wëllen, mee well se net anescht kënnen. De Glawen ass do, fir un d'Fräiheet ze gleewen. En Dram, mee si kënne mo keen A ze man, fir en ze dreemen. Dreemen, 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 dreemen.